بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Alhamdulillah, Allah inn donn nou enn ti bout izzat ki nou'nn asiste konferans la. Sa enn izzat de kote Allah. E pou nou tini sa izzat la, konferans la pe fini. Me pou nou konpran ki Allah inn donn nou izzat, ki nou bizin fer? Travay kontign aster. Pa koz bel bel parol, enn ti aksion nou pa fer. Koumadir, nou finn plant enn lagrin, nou dap lor li, nou pa pe aroz li, donn li so vitaminn pou li pouse. Samem nou fer. Si nou sorti la, minimem enn dimoun ki li bizin fer, kanmem li pa kapav vinn Ahl Sunnah wal Jamaah. Li kapav vinn Ahl Sunnah, li tousel. Wi, bien kapav. Kifer pa kapav? Ena enn ti liv, mo'nn fek koz avek Youssouf la, 1000 sunna ladan ena. Par zour, 1000 sunna. Nou pe fer li, selman nou pa kone. Me kan nou kone nou pe fer enn kiksoz, li pena valer. Mo'nn dir li, prepar sa liv la, si pena, prodwir ankor, partaz sa dimoun. Kouma nou leve depi gramatin, ena sunna a fer. E parmi nou bann sunna, zot kone, tou pran sa bel zafer terib pou zot. E nou, pou nou, li enn gran zafer de kote ibadat. Nou pa pran li kont. Bros ledan minimem sink fwa par zour ou trwa fwa par zour. Ki zot dir, nou pa'nn gagn sa nou? Dan lepok ki sa bann pep dan Lerop, dan ninport ki plas dimond, apar dan Larabi, kot la Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe propaz so din, la pe dir, a sak namaz, fer miswak. Ki vedir miswak? Bros to ledan. Dan Lerop ki zot fer zot ar sa la, sela, zot enn bel tamtam sa. Bel, bel piblisite pou zot dantifris vande, bros to ledan sink fwa par zour. Pou li, kan li pe dir, bros ledan sink fwa par zour, pou so dantifris vann boukou. Nou, inn dir nou pran dibwa servi. Enn dibwa, konbien zour nou kapav servi enn dibwa san depans larzan? Sunna. Koumsa, dan sa liv la, ena enn pake sunna ki nou pe, kouma nou leve. Nou tou leve, kouma nou leve, ki arive? Abriti, parski nou abitie lev tar. Bann ki lev boner, selwi ki fer namaz fajar. Kouma li leve, ki li ti bizin fer, kan li konn sunna, enn mo pou dir ou enn de ladan, hein. Pou nou apel nou Ahli Sunna. Jamaah, mo pa koze. Kouma ou leve, ou pou koup sa lakord ki Seytan inn atase dan ou likou la. Ki ou dir? Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. Konbien parmi nou ki konn sa la? Mo pa pou tradir li, al rode, ena liv ladan. Ena so liv sa, ki nou frer Parvez inn tire. Apel sa manier islamik. Fer manier gagn li. Mo pa pe fer piblisite pou al aste so liv, mwa. Mo pe fer piblisite pou kone ki ou ena pou dir, pou axirat ou gagn boukou fortinn. Pa per, ou le ou pa le ou, nou frer Parvez pou gagn fortinn lor sa liv la. Pa larzan kapital isi, deviz lao, inshallah. E kan nou leve, ki nou bizin fer? Get ki sunna, pas nou lame lor nou lizie trwa fwa, nou kas nou somey, sunna. Ou fer li? Ki bizin fer sa? Bizin fer bel travay sa? Pran lame la ankor lor li, limem la. Fini lir sa? E sa premie kout lir la, Seytan ti atas trwa lakord lor ne gran lavenn la, la, zigiler la, lao lor likou la, inn atas trwa ne, inn dir ou dodo baba, lanwit long. Pou kas sa ne la, ou bizin lir sa dwa la. Nou fer. Lerla dir, mo'nn dormi, mo'nn leve, tou lekor, mo lekor pa pran. Me to pa'nn fer sunna la. Sunna. Nou, nou pe krwar sunna bel, bel travay. Enn ti travay, enn sunna. Ou le pa vinn jamaat, nou kone la pou lemoman. Pou kriye, pou tap ledo, sa ki pou fer travay la, li pou fer. Sa ki pa pou fer, li pa pou fer. Mwa, mo pe dir ou vinn enn sunna, ahli sunna. Nou azir, azir bien par nou parol. Premie tabligh, nou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba ti fer, kan zot rant dan enn landrwa, zot manier aport zot, zot azir, zot parol, zot manier fer. Sa ti vinn enn premie da'i pou zot. Dimoun get sa, dir, me dimoun spesial la. Me koumsa. Kifer sa sunna ki ena dan zot la, zot ahli sunna. Apre ti ena jama'a. Tabligh, kan nou get dan lakaz mem, kan enn mama avek so piti pe koze, tasbih shaitan pli boukou ki tasbih Allah. Manier porte la, enn bon parol la, pena enn bon manier. E ou kone ar ki douser nou bizin koze? Ki douser nou bizin koze? Abe, samem tabligh la sa, samem sunna la sa. Apre ou pou vinn jama'a la. Savedir, mwa, mo pe dir ou, enn sel travay ou fer, fer ou vinn enn ahli sunna, ou, premierman. Kan ou vinn ahli sunna, ou, lerla Allah pou donn nou izzat. Ki izzat pou donn nou? Pou donn nou sa kalite lasans la, pou nou kapav propaz so din. Ki ou krwar, ou par oumem, ou kapav swazir ou pou al propaz din Allah? Ou mem ou ena enn kiksoz pou konfie. Tou zanfan ou kapav konfie fortinn la, ou pou donn zanfan ki bien, ena konfians ar li, li enn bon zanfan. Be Allah pou li donn ou propaz so din. Li donn ninport sa. E selwi ki gagn lasans pou propaz so din, konpran ki Allah ki swazir li. Kan swazir li, ki manier bizin so konportman? Spesial, li bizin spesial. Dan tou so zafer, li bizin spesialite. Spesial dan so vi, manier koze, manier azir, konportman. Aster la, kan nou rod enn dimoun de konfians, pa dan kafir, non, mwa, pa dan mousalman. Ou kone kouma bann la dir, pou gagn enn lom de konfians, enn dimoun de konfians, kouma dir ou pe al rod enn fourmi nwar lor enn ros nwar, dan enn torbo nwar, dan enn lanwit mare nwar, pou gagn enn dimoun ki ena konfians. Koumsa li tre difisil. Mousalman so tit, so sinonim. Kone kouma bann la dir sa? Konfians, lonette. Ou kone ki manier nou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so premie grad ki li gagne avek dimoun? Amin. Premie grad ki li gagne, pa ankor vinn profet sa. Amin. E par sa grad la mem ki li propaz sa din Islam la avek tou fasilite. E mem bann kafir pa ti pe rod kapav fer li nanye, koz zot kone sa enn lom onet sa. Ki nou pou al fer li? Ou trouve, nou lonete inn fini anleve dan nou. Kot nou lonete? Per, per, per. Pe dir, sannla la, mo pou dir li enn zafer, sa li kapav gard mo sekre, al vann mwa. Ou pe dir li, pa al dir personn, kouma dir li, al dir dimoun, propaze. Pena kot konfians. E parmi nou bann ser, ena pli boukou. E bann frer osi inn pran sa inpe. Kan zot inn konn ou sekre, kouma dir sa, kouma dir enn kadna, inn gagn lakle ouver, pas partou, li pou al rakont tou zafer pa bon pou ou. Kot konfians? Enn oumma, nou aprann dan tou nou letid ki nou pe vini, sa oummat la ki ete la, li kasiet tou pese so prosin. Nou ki nou vini, divilge, kouma dir enn bel zafer pou nou sa. Nou ena bel loner la. Ala kot la, mo pe donn ou enn ti konsey minimem, ou mem, mo pe konsey mwa mem premie, ki mo azir lor sa bann sunna ki nou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn fer la, dan enn zourne de nou lavi, lerla ki li pou vinn enn pratik pou nou, pou tout long lavi. Lerla nou pou santi nou malad kan nou pa fer enn sunna. Lerla nou pou trouv nou kot nou basin, kot nou lav figir, pou ena enn datwann laba, kouma dir miswak. Nou, nou pou ena pli boukou bros, pli boukou dantifris. Me enn miswak, pa pou trouve. Met li kot ou gard ou bann dantifris, ou bros laba, met enn miswak laba. Minimem enn sunna sa. Lerla kan ou pe fer wazou, ou kapav trouve toutswit, la, li la mem la, mo bat li dan mo labous, mo ale. Lerla li vinn enn sunna. Komie sunna? E sa enn sunna tre inportan sa. Kan nou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, si li pa ti met fardo lor nou, li ti pou dir apre, avan sak salat, fer miswak. Ou kone, ena, kouma nou konpran sa, bann sahabi, kouma pou fer ikamat, li ti ena so miswak bros ledan, apre, Allahu Akbar. Li ti pran sa koumsa. Nou, kot nou, bros ladan. Nouri bann kafir zot prodiksion, e mem ki pa pou ena rannman ladan. Kifer dan datwann la ki zot bann la al fer resers? Kifer bann la servi sa miswak la, zot ledan res korek? Dan miswak ena klorofil premie grad. Ou kone kot al tir klorofil? Dan bann verdir, bann fey pli ver. Abe sa miswak la, li sa prodiksion la sa. Ale gete. Mwa, sa ki mo dir zot dan sa konferans la, mo pa trouv nanye ki nou bizin fer, se li ferme konferans la, pe termine, nou, nou koumanse. Koumansman de lafin, apel sa. Sa, enn izzat ki nou gagne. E de kote sosiete Masjid Al-Wadi, nou remersie CDI, li pran Masjid Al-Wadi koumsi pou li fer so konferans, e nou remersie zot tou ki zot inn donn izzat sa masjid la, ki bann dimoun ki inn rann sa masjid la, zot gagn rekonpans pou sa, e nou pa pou kile ninport ki konferans ki zot ena, ninport ki rasanbleman ki zot ena pou fer legalman konsernan Lislam, lamasjid li lib pou zot. Jazakumullah khair. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana bihamdihi, subhana bihamdika. La ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ki Allah grasie nou tou, pou tou nou pese ki nou fer, ki li tipti, ki li gran, ki li premie, ki li dernie, ki sa ki nou fer an ouvertman ou an kasiet, li grasie nou, li met nou dan Jannatul Firdaus, ansam avek so profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, san kont randi. Allahumma salli.